Ikot pengajian han item sadar-sadar. Kadang-kadang ngon haba awak nyoe inong, inan kadang sadar kamoe. Sabab kamoe yo keu awak nyoe, walaupun kamoe agam. I kamoe hayut keu awak nyoe. Awak nyoe meunyoe ka mulai meuhok ngon kamoe hana peugah-peugah haba lé, kamoe lakoe maté rasa. Sapeue kon? Betapa banyak kami seorang suami berbohong di luar sana demi kalian bahagia. Dub nan yo kamoe keu awak nyoe, supaya bèk beungèh. Mana i? Bak ramé kamoe. Duek ngon-ngon mantong bak kafe, inoe di Kupi Nanggroe. Duek ngon-ngon. Tapoh 10 gohlom tawoe kamoe agam, awak nyoe WA kamoe saboh. Pat jinoe? Nyan na teuma gambar bulat-bulat nyang mata lagèe nyoe biu ah. Nyan ibu geutanyoe. Wah, yue dah tanyoe bang ah. Bak até tanyoe sigoe abéh. Tabalah. Nyoe teungoh lôn meukupi ngon-ngon di Kupi Nanggroe inoe. Prup takirém. Deuh tanyoe bak HP, tanyoe bak aplikasi WA teungoh meungetik, dapeuet pikeran na mangat lé ya. Pup itamong. Hana teuingat, wow. Nyoe meunyoe nyoe awak nyoe kirém, yakin awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Kamoe peungeut ngon kamoe nyang laén nyoe. Teutap kamoe wow. Ibang dek, oh hana bisa trép dek. Bak komplain. Ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Hai kon nyan na. Seumayang. Ah, meunan. Ai, ata gob cok ju yue kheun. Seumayang bèk tinggai. Kheun keu gob kheun ju. Seumayang bèk tinggai. Lagèe nyan. Nyan keu soe? Surah nyan keu soe? Keu ureueng nyang gohlom seumayang. Bagi tanyoe nyang ka taseumayang, ban bèk tapeusaban lé ngon awak nyan. Meunan jih. Jadikanlah solat kita itu sebagai benteng daripada tubuh kita untuk bermaksiat kepada Allah. Nan. Jadi meunyoe taseumayang, tanyoe keu gob takheun laju. Jeuet, jeuet. Dah hana jeuet takiban takheun. Ya kan? Cuman ibadah seumayang tanyoe tajok keu gob. Meunan. Singoh soh tanyoe di akhirat. Ya? Jadi ka nyan seubeutôi jih hana mangat lôn peugah lé, sabab ka lheueh lôn peugah dilée. Ah, meunan. Ka gèt that dum ka ibu bapak deungoe. Cuman malam nyoe ingin lôn tuan sampaikan tentang tamsilan di ketika Rasulullah perjalanan dari Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa, bang lôn tuan ban bandum. Bak watée nyan Nabi tanyoe na geupeudeuh tamsilan oleh Allah, sebahagian daripada kebanyakan tamsilan nyang jeuet keu peulajaran bagi umat. Malam nyan na geukalon lé Nabi tanyoe seseorang yang sedang berjalan di ketika meurumpok batée, cok batée péh bak ulée, beureutôh ulée, beukah, klik, kemudian ulée nyan gét lom. Kemudian lheueh nyan cok batée péh lom, gét lom. Kemudian péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom, péh lom, klik lom, gét lom. Nyan keuh sabé-sabé. Rasul geutanyong, "Jibril, ini tamsilan apa untuk umatku, Jibril?" "Muhammad, itu tamsilan untuk umatmu, Muhammad, yang beuo untuk melaksanakan salat." Kali nyoe abang-abang lôn tuan malam nyoe, momen memperingati Isra wal Mi'raj di Kupi Nanggroe nyoe, dak jeuet seumayang bang bék tatinggai. Seumayang. Sebab seumayang nyoe jih kon untuk akhirat mantong. Di dunia kita butuhkan fadilah dan kelebihan salat itu sendiri. Tanyoe han akan tamancapai keuluwarga mawaddah warahmah dan sakinah abang lam saboh rumoh tangga apabila seumayang tanyoe hana. Inong seumayang lakoe hana, lakoe seumayang inong hana, nyoe hana peulumpoe keuluwarga tanyoe akan mencapai bahagia, mawaddah warahmah dan sakinah adanya. Walaupun kita hidup bergelimangan harta. Sebab harta nyoe, ibu bapak, bukan satu jaminan seseorang akan mencapai kebahagiaan. Walaupun tanpa harta kita agak sulit bahagia. Genya. Peureulée keu péng wajar. Itu wajar. Tapi di ketika uang itu, ayo, Uang itu bukan segala-galanya, tapi mesti kita sadar juga bahwa segala-galanya kita hidup di dunia nyoe beuna péng. Beuna péng. Nyoe untuk seumangat tanyoe nyang agam bék beu-o. Bék enteuk seb enteuk ureuëng kata-kata, "Uang itu bukan segala-galanya." Han seb, bang. Han seb. Jinoe bék jiôh lôn peugah. Bék jiôh nyoe, bék jiôh teukheun, bék jiôh teukheun. Boleh kita menikah suami istri yang didasari oleh cinta dan sayang. Oke, hana masalah. Tapi, meunyoe ka lheueh meukawen, cinta mantong nyang na, péng hana, ék jeuet ngon sa. Hana. Ya kan? Cinta nyoe kon watée na péng, ka hana péng, deuk sabe-sabe peue cinta-cinta. Han kanot-kanot u luwa, ye. Lagée nyan. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan bandum, uang itu kita butuhkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hanya peureulée keu péng. Trok bak maté peureulée keu péng. Han ngon peue tabalot ija kapan dan. Ye teungku baca Samadiyah peue tajok. Teungku baca Samadiyah ngon nyoe, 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 nyoe. Nah, ye. Kon teungku geulakée, tanyoe beuna akai. Apa na jih? Maka nyoe ibu-ibu dan bapak-bapak malam nyoe. Nyoe biôk lôn ulang kaji malam nyoe. Di ketika tahôi teungku Samadiyah u rumoh tanyoe umpama, umpama dak jeuet kalau bisa, kalau na raseuki, bék 10 rubée awak nyoe jok. Hék nyang Samadiyah, ha. Meukuboh inoe binéh nyoe. Oh, teungku ka teupéng-péng, teungku kon masalah teungku teupéng-péng 10 rubée. Trok até awak nyoe. Kamoe seubahagian teungku kadang trok keunan kamoe kacuk Fatihah bebe-bebe. Kamoe kacuk Samadiyah meukuboh i babah kamoe. Tamah lah biôk teuh. Lagée nyan. Nyoe, nyoe, nyoe masalah meunoe, bang. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe inoe kuteujeuet kheun masalah nyoe. Sabab pakon? Kalau di gampông lôn idéh hana lôn teujeuet kheun nyoe. Meunyoe idéh lôn baca Samadiyah. Saban lagée teungku-teungku tanyoe inoe. Teungku-teungku di gampông tanyoe. Geuh nyan han geuteujeuet geupeugah masalah nyoe. Maka lôn kheun masalah nyoe, seunang that até awak nyoe. Neukheun laju teungku, kagét that hadeuek kamoe inoe kan. Gata teb jra kamoe. Makna lagée nyoe. Kon nyoe kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas nyoe. Kon masalah ikhlas ngon hana ikhlas. Makam ikhlas nyoe kon lagée-lagée tanyoe. Aya, meunyoe taharab tanyoe beu-ikhlas laju, bang, lôn tuan ban bandum. Ikhlas ini makam pemberian Allah kepada seorang hamba. Man ikhlas tanyoe nyoe makam syariat, ot na laju. Meunyoe na leubeh, ikhlas biôk keu nyan. Jadi, nyoe bang, bandum, bandum, kakak-kakak. Taundang Samadiyah, kemudian teuk kamoe teungku-teungku. Tana ureuëng meuninggai. Pakai péng, udeb pakai péng. Di Krueng Raya. Krueng Raya Sungai Besar. Bahasa Indonesia je kan. Krueng Raya Sungai Besar. Nyan ci jak u panté, meunyoe hana péng meudua rubée, tajeuet tatok iek apa hana? Jadeh dalam iliu tatok iek na. Teumpat tok iek cit kana ureuëng kumiet na. Teumpat jak bak mon cit kana ureuëng kumiet. Tateubiet nyan cit kana, bayarlah. Meunyoe hana mubiôh, maka uang itu bukan segala-galanya, tapi kehidupan di dunia itu kita butuh uang. Bukan maknanya kita gila kepada harta, tapi suatu ketika kita butuh kepada dia. Geuh nyan jih udeb nyoe. Bék enteuk ban na péng teuk, teungku-teungku na péng, teungku-teungku ék boto umpama jih. Ai teungku ka ilét-lét donya teungku. Kon masalah lét donya, teungku cit lam donya udeb. Na lam kubu. Butuh kita uang, ya. Maté, teungku-teungku jak u rumoh, seumayang manyét. Sabab geuh nyoe, bang nyoe lakée meu'ah malam nyoe, lakée meu'ah. Tacawo-cawo ju malam nyoe. Beulaku judul tanyoe malam nyoe, ngaji sambil ngopi. Meunurot nyan ju. Terkadang raseuki tanyoe nyoe geupeuduek lé Allah Taala di luar nalar kita seseorang. Ya, ya. Na seubahagian tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala, geumita raseuki nyoe geujok raseuki lé Allah Taala nyoe bak goe catok. Cuma tok tanyoe. Na seubahagian raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe, yaitu bak babah meuagen tanyoe. Makanya agen-agen tanoh bak babah raseuki. Gen Honda. Kemudian na kadang-kadang tanyoe nyoe ibu bapak droe ban bandum raseuki tanyoe. Nyoe kon di bidang harta tadi. Uang itu kita butuhkan dalam mencari rezeki. Usahakan rezeki itu yang halal. Nah ya. Kadang-kadang sebahagian na raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala nyoe bak pulpen. Ék calék tanyoe. Makanya abang-abang nyang ék calék, geuujoe-ujoe ék calék, kadang memang bak pulpen nyan raseuki keu nyan. Aduh, oh tanyoe. Saboh teken padit, tigo tanda tangan padit. Makanya abang-abang lôn nyang ék-ék calék singoh bang. Di ketika kalian nanti duduk baik di DPRK, DPRA, atau di DPRI ada kalanya nanti, jangan kalian lupakan kepada kami yang berjuang di bawah ini. Ya kan? Kamoe habéh-habésan, bang. Uroe malam kamoe meujaga peuék baliho, peutron baliho. Kamoe pakat ureuëng piléh awak nyoe. Jangan sampai ketika jabatan kalian dapatkan nantinya, kalian lupa kepada kami. Sigoe-goe kamoe jak u kantô seunyum mantong jeuet. Kamoe hana peureulée péng awak nyoe. Kamoe hana peureulée awak nyoe jok péng watée kamoe woe. Yang kami butuhkan ketika kami sampai ke kantor kalian nanti, tanda tangan kalian. Nyan nyang kamoe peureulée. Na leubeh daripada nyan. Ma meunyoe na péng minyeuk woe. Minyeuk geuh nyan. Meunyoe na. Nya, ya. Jadi mudah-mudahan abang-abang lôn nyang ék-ék calék, bang, bila terpilih itu yang terbaik bagimu, mudah-mudahan engkau terpilih besok pagi. Amin ya rabbal alamin. Tapi nyoe doa lôn malam nyoe untuk ban-bandum calék tanyoe. Apabila pangkat dan jabatan itu bukan yang terbaik bagimu, wahai abang-abangku, maka dak jeuet. Apabila jabatan nyoe kadang nyang tukang peutamong awak nyoe lam nuraka Allah, jabatan nyoe nyang menambah dosa kalian di dunia, maka dak jeuet beugeupeujiôh lé Allah tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét. Geuh nyan. Nah, ya. Nyoe tanyoe tameudoa keu saudara tanyoe nyoe yang terbaik bagi mereka. Ha, meunan. Jadi kadang na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala, nyoe lakée meu'ah deh. Abang, na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala preh ureuëng maté. Watée gob maté tanyoe raseuki. Na ya. Toh, ureuëng maté tanyoe raseuki, awak peubloe ija kapan lé phon. Awak peubloe papeuen. Eh, kan? Kalau seandai hana ureuëng maté, soe pakai ija kapan? Hana mungkin gak icok bajée ngon ija kapan. Dan tanyoe teungku-teungku kon tapreh jak awak meuninggai. Ha kan? Kon makna jih tameudoa awak nyang beubagaih habéh umu. Inan. Jadi, terkadang rezeki kita itu bak yang kira-kira hana tayakin inan, tapi inan geupeuduek lé Allah. Beginilah cara Allah menilai dan memberikan rezeki kepada seorang hamba itu sendiri. Kadang raseuki tanyoe bak ureuëng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Ha kan? Itanyoe ka treb hana inong, untông itu maleuek jih meukawen ngon inong jih. Ya kan? Inan raseuki tanyoe. Kan ka tuoh tanyoe. Rezeki itu segala-galanya, bang. Rezeki itu maknanya min haitsu, di mana kehendak Allah tanyoe mendapatkan rezeki. Raseuki nyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Bukan maknanya rezeki nyoe ka na, tanyoe cuman menanti kedatangan rezeki, maka ini tak baik adanya. Menyerah kepada takdir yang model demikian, itu kurang cocok bagi geutanyoe, bang. Raseuki ka na, tanyoe tinggai usaha pat geupeuduek. Dan perlu taingat, rezeki itu bukan hanya uang. Rezeki itu bukan hanya material, bukan hanya mobil, rumah. Bahkan raseuki yang paling rayeuk dalam tanyoe meurumoh tangga, bang, adalah aneuk. Rezeki yang paling besar dalam kita berkeluarga, anak. Nyan yang paling rayeuk raseuki. Walaupun udeb tanyoe kaya raya, bila aneuk hana, terasa hampa kehidupan rumah tangga kita. Asyik bagus je kalon. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, syukurilah rezeki anak yang telah Allah titipkan kepada kalian. Intat aneuk bak dayah, meunyoe na lhèe intat meusaboh. Meunyoe na meudua teungku saboh. Meunyoe teukeudi cit saboh teungku, tamong ngon tanyoe juga na. Nyoe rasa syukur kita kepada Allah. Dubnoe sayang Tuhan geutanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk bang, ya meunyoe na aneuk, babah tanyoe nyoe karu sabe. Peugah haba sabe. Teungoh tajép kupi beungoh, babah tanyoe cubré. Meunyoe bahasa kamoe deh cubré. Meunyoe bahasa inoe peue nan ni? Nyan keuh nyan. Ilôn pat kuteupeue ma bahasa inoe. Nah kan? Teungoh teumangat jieb kupi, teungoh tajieb kupi, aneuk iplueng-plueng, "Bèk kaplueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng," teupok bintéh cayée idong keu tu. Hana lagèe nyan? Tanyoe teungoh meuhonda, ék tanggul bacut, "Kamoe mat, kamoe mat," rot enteuk. Tanyoe teungoh mé moto, mangat, duek neuh. Enteuk yah rem moto keunong dashboard moto ka. Babah tanyoe marit sabe. Pernahkah kita bayangkan bagaimana posisi saudara-saudara kita yang belum diberikan anak oleh Allah? Bagaimana keadaan di rumahnya ketika mereka ngopi? Teungoh meukupi, peue takalon cit hana. Lewat mi nyang keu mi, peue takalon. Lewat lé inong tanyoe sigoe-goe, takalon bak jih, jih kalon bak tanyoe. Leuet-leuet satu dulu doang kaya. Mata sot-sot takalon kamu cit tanyoe. Cit ka lagèe nyan jih. Ayo, mé moto, hana aneuk, cit kalon. Inong kalon di tanyoe, ka na lé. Itulah dubnoe. Betapa banyak uang mereka habis sudah berobat untuk mendapatkan seorang anak. Trok u Peneng, jak u Malaysia, jak bak klinik-klinik, meulampôh, ka luka puo-puo meulampôh hana jih. Tanyoe bang dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe, na payah tameuubat? Hana, lagèe jeuneurok pageue rumoh. Dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe. Dan minta maaf nyoe untuk abang-abang lôn ilèe, teungku-teungku, adik-adik lôn tuan, kakak-kakak, ibu, makcik, kalian yang belum diberikan rezeki oleh Allah berupa anak, nyoe perlu kalian sadari, bukan Allah tak sayang kepada kalian. Bukan Allah tak memperdulikan kalian, bukan Allah tak menerima doa kalian. Tapi peucit, geupeuteun aneuk lé Allah untuk tanyoe jinoe kakak, itu bertanda Allah teungoh sayang keu tanyoe bang. Soe teupeue? Sebab lam ilmu azali Allah Taala nyoe bang, geuteupeue peue nyang teujadi, peue nyang akan teujadi, peue nyang ka teujadi. Soe teupeue kadang lam ilmu Allah Taala, meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe kakak, aneuk nyoe nyang tukang peumalèe tanyoe lam gampông bang. Soe teupeue kadang meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe, aneuk nyoe nyang tukang hu tanyoe lam nuraka Allah singoh di akhirat. Allah tak ingin kita malu. Allah tak ingin kita duduk di neraka. Geupeuteun siat. Dang-dang. Kon hana geujok. Hana thon nyoe thon ukeue. Nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Nyoe beuseumangat udeb. Bèk lebai. Bèk enteuk ban 7 thon hana aneuk lahé. Bèk lagèe nyan tanyoe udeb beumeuagam bang. Beuseumangat inong tanyoe. Hana peutakarat lé bang. Umpama ikheun lé inong tanyoe. Hana peutakarat lé bang. Saba ka. Lagèe hana meutuhan ka. Kayak nggak ada Tuhan aja kau. Bukan nggak ada Tuhan, Bang. Dah 7 tahun, Bang. Lelah aku dah. Berobat mana-mana udah, Bang. Hana thon nyoe thon ukeue. Meunyoe hana thon ukeue, thon ukeue lom. Hana cit thon ukeue. Nyoe hana cit 5 thon ukeue. 5 thon ukeue hana. Meukawen saboh teuk. Nyoe pih nyoe bèk kheun. Ya, bèk kheun nyan. Oke, nyan. Jadi beuseumangat. Beuseumangat. Kalaupun sekarang tak diberikan oleh Allah, ataukah sampai meninggal dunia kalian tak diberikan anak oleh Allah, yakinlah Allah sedang sayang kepada kalian. Ingat bang kakak, ureueng nyang hana aneuk lam donya nyoe keudi meuninggai, trok meuninggai hana aneuk, meunang seulangkah awak nyoe singoh di akhirat ngon kamoe nyang kana aneuk nyoe. Kamoe le keuwajiban kamoe peutimang deh. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe. Meutapih-tapih. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang nyoe keuwajiban kamoe bak aneuk nyang hana kamoe tunaikan. Teuadé kamoe ideh singoh. Bak watée nyoe keuh singoh, awak nyoe leupah lam syeuruga, kami mantong meupayeuk-payeuk, inoe keuh kadang iteubiet kadang peunyesalan tanyoe menyisai lôn na aneuk. Di gampông oh bang, bila tak pandai kita menjaga amanah Allah berupa anak, kita menyesal nanti mempunyai anak di akhirat. Pakon? Aneuk nyoe nyang tukang hila nyoe lam nuraka Allah. Hei, hei, pakon jipanas malam nyoe? Pangén lé. Awak nyoe nyang hana aneuk mudah singoh. Mangat, ék teucéng. Pulan ben pulen, ék keunoe. Ka siap bang ka. Itu belah nan yu. Udkhuluha bisalamin aminin. Di likot nyan, kan ibu-ibu ék. Pulan binti pulen ék keunoe. Teuma. Udkhuluha bisalamin aminin. Tanyong lé malaikat seumayang na, alhamdulillah, biôk-biôk na malaikat hana that sibuk tanyoe gampông dilée. Kaya that pih hana, gasien that pih hana, pokok lapang lah kamoe geujok lé Allah Taala. Majlis taklim na kamoe jak bak kupi nanggroe, tip-tip minggu na kamoe trok keunan. Malaén peue kamoe pike cit dua kamoe sagai udeb. Ma aneuk, aneuk bék sidroe meusikan that. Tapi kami sama-sama setia sampai mati kami dalam berumah tangga. Hana meucre-meucre kamoe. Alhamdulillah. Tamong makcik, tamong makcik lam syeuruga. Kamoe, oh ya Allah ya Karim. Pulan bin pulen. Bub taék rijih. Seulamat tanyoe, bang. Kita pentingkan diri kita sendiri beribadah di dunia, amal kita banyak, bi thon blah neuen bacut. Kheun lé malaikat, "Selamat, bang. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Masuk abang ke surga. Gét, lapang tanyoe. Ilikot nyan ék inong tanyoe. Rot nan ka ilée pun taboh. Gét nyan ék inong tanyoe, timang. Double XL. Ka siap mencik. Inan juput. Mulai cing jitron blah wie jak bak tanoh. Malaikat lah mak. Anco dak buat gak kah? Lagèe nyan. Biôk malaikat. Mayang na? Gogo na, gogo na. Puasa na? Nyoe na ureueng rumoh geupuasa malaikat, nyoe na ureueng buka sidroe. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam buleuen Ramadhan inong. Ngon di ujoe kuah dong seb i. Lhèe goe ujoe troh. Igop ujoe kuah ngon ujong lidah. Ah, nyet, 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 cu. Nyang hana puasa pane? Ngon aweuek aju. Wie hana u, nun hana u. Kureueng sira. Yo ti. Lhèe boh aweuek. To kuah ka troh jih. Tanyoe agam meukarat buka puasa, bang. Apalagi nyang piep rukok. Kita yang merokok, asap ho tamé. Taut itu bi. Meukarat nyoe. Kita nyang peurokok agak meukarat, oh, na syara bak kamoe Teungku, lam gamba Teungku, pudek kipah angén. Nyang gok tingkap itu bi cit asa. Hana mungkin cok uroe ka meuasa. Igop itu pui luwa. Adak tameusom-meusom piep rukok. Tatari. Trép tapeuteun. Mangat bèk lé dak itu bi. Bup itamong aneuk tanyoe lam kama. Asap sigai dalam. Takeuneuk peuleueh takot ipeugah bak tuan tanyoe. Tanyoe tinggai rumoh tuan dong. Ya, nong, nek nong, nek nek, ayah hana puasa nek. Mangko hancô dah tanyoe. Inoe keuh. Hidup dan mati tapeuteun adanya. Oh, jadi nak. Anjir. Teungku, kan rokok itu asap, Teungku. Asap itu kan tak batal puasa, itu bukan ain. Kenapa harus batal? Rokok itu batalnya karena rukoknya. Di ketika rokok jak bak babah tanyoe. Inan bateue puasa tanyoe nyan. Nikotin nyang ipo sigoe dalam. Kalau gob laén piep rukok, tanyoe keunong asap rukok, itamong lam babah tanyoe na bateue. Han. Orang lain hisap rokok. Ipo, tanyoe inan. Hana bateue. Makanya meunyoe tak masam tanyoe singoh, hôi ju aneuk tanyoe. Ka tarek beujab ju. Aleuh nyan ka poh bak babah ya. Masam dak ya. Itu. Kalau dengan asap batal, batal puasa kita, payah tapeuteun moto-moto bak jalan. Moto mianu. Kon biôk asap moto. Keunong meusen solar, teuradé tanyoe likot. Geuh nyan. Kemudian yang kedua, ini perlu kita hati-hati, kakak dan tuan bandum. Di ketika Ramadan nanti tiba, kalau bisa, kalau kalian jalan-jalan nanti, atau jak bak pasai, atau jak bak keudè, dalam keadaan hujeuen, dak jeuet bibir kalian, kalian ketupkan. Kalau bisa pakai helm. Bak pakon, di ketika bibir terkena hujan, lidah tanyoe refleks, itu biek jih. Ureueng teungoh grah cit nyai mita. Ketika air hujan masih di bibir, ditarik. Teujieb watée nyan. Maka hati-hati nanti. Ya, hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Aneuk adalah rezeki yang terbesar. Maka berbahagialah abang-abang lôn nyang kana rezeki banyak. Jadi ka, inong tanyoe, tanyong tanyoe tamong nuraka. Di ketika istri duduk di neraka, apakah dia biarkan suaminya duduk di surga apabila tak menunaikan kewajibannya sebagai suami di dunia? Tidak. Han geupeudiyeu, han dipeudiyeu tanyoe lé inong tanyoe, bang. Walaupun tanyoe teungku, walaupun tanyoe yakin ibadah, tak dibiarkannya kita duduk di surga nanti apabila dia menuju ke neraka. Lam nuraka meucit, kheun lé malaikat. Nyoe puasa hana, trok ulée hana, seumayang hana, lam nuraka. Malaikat, peue lom? Lôn ingin tuntut keadilan. Tuntut keadilan peue lom? Ai, keadilan, oh, beuna keadilan Papua mah. Keadilan kiban? Malaikat, saya tahu di dunia dulu banyak pengadilan, tapi sedikit kami dapatkan keadilan. Pengadilan di dunia selalu memihak. Lôn teupeue dan lôn yakin pengadilan nyang na jinoe, wahai malaikat Allah, pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Lôn hana seumayang, malaikat. Lakoe lôn hantom pernah diyue lôn seumayang. Lôn hana kutôb ulée, malaikat. Hantom pernah lakoe lôn yue lôn tôb ulée. Paleng teuk watée teubiet lakoe lôn teuk. Lôn duek bak leuen rumoh, lôn duek bak leuen keudè. Lakoe lôn teubiet ikalon lôn hana meujilbab, paleng ikheun, lôn talak lawan teuk, nyan iték bèk ka tuwoe kurong. Iték lôn kurong, jilbab hana yue cok. Geuh nyan. Jadi jinoe kiban, panggil suamiku. Bèk lé. Tanyoe cit teungoh timang langkah tanyoe keu meujak lam syeuruga ka lapang seulamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, lagèe. Hai malaikat, "Bang, bang, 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 bang." Peue lom tajak keunoe? Peue lom malaikat? Ci bang kalon lé, nyoe inong bang. Meunurot tumbo ni, oh, malaikat. Mang opet sagoe timang. Ukua han jeuet tamé ngon Honda. Becak beh tamé. Sakét ngon grek beh tulak. Kheun lé inong nyoe, peue oh cit oh. Ya. Takon malaikat, dia tak masuk ke surga Allah, tak selamat. Sekarang dia ke neraka. Tajaweueb watèe nyan. Malaikat, kalau jih lam nuraka, nuraka ju, peue ma urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe watèe nyan, "Nesa, bang. Nesa. Kalau hari ini saya ke neraka, bang, abang mesti ikut saya ke neraka. Tidakkah ingat abang dulu ketika akad nikah dengan ayahku? Bak watèe nyan lôn teurimong nikah aneuk babah si bulan ngon jeulamé limong manyam meutunai. Sah, sah. Watèe nyan kewajiban ayah lôn terpundak bak bang. Namun kewajiban nyan pernahkah abang tunaikan? Kewajiban untuk bang didik lôn, bang ajarkan lôn untuk taat bak Allah, pernahkah abang didik lôn dua?" Kon lagèe nyan, oh nyan kon, ilôn kon sayang keu kah nyan, nah. Di lôn kujak di majelis taklim, kutinggai kah kumi-kumi aneuk. Kaya na lôn bagak-bagak kah, oh nyan. Nyoe na bisa, bang. Nyoe na nuraka. Meunyoe i donya ideh mangat. Mang ka lapui, eh. Kheun lé malaikat nyan. Oh, lagèe nyan, beutôi lagèe nyan, bang. Beutôi malaikat. Jadi lagèe nyoe, bang. Istri, anak, harta, jabatan, itu amanah daripada Allah. Menyia-nyiakan amanah, dosa besar. Orang yang dosa besar tak layak duduk di surga Allah. Jadi kiban cit lôn malaikat. Bang, makcik, ikut ju. Dua-dua. Malaikat, peue lom? Bèk ilèe jeuet. Bèk peue lom? Lôn nego-nego lé ngon inong lôn jeuet. Nego kita dengan istri kita ketika itu, bang. Deh, sayang keu lôn jeuet. Han kateungat kah dilèe watèe udép lam donya peue nyang na i gob kupeuna i kah? Peue nyang na di rumoh gob beuna di rumoh tanyoe? Peue nyang kah lakèe selalu saya berusaha untuk memberikannya. Gob bloe Nmax ka Nmax, mutang-utang nyang kubloe cit Nmax keu kah. Kulkas nyang saboh pintoe han kah, nyang dua pintoe cok kredit nyang kumutang jok cit keu kah. Bajèe nyang hana bak gob na i kah na kalon. Bajèe kah hana bak toko mandum teucok nyan. Mutang-utang nyan. Dubnoe lôn sayang keu kah. I gob na moto lôn kupeuna moto keu kah. Gob rumoh dua tingkat lôn kupeugöt cit dua tingkat, man tingkat ateueh hana bisa taduek lom. Kawai kiamat. Rencana lôn dua tingkat cit, dubnoe lôn sayang keu kah, dak jeuet, kah weueh ju keu lôn jeuet. Maksud bang peue? Maksud lôn nikah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Keu lé inong nyoe bak awai lom. Mak bak jaroe di ilan nuraka. Ilan nuraka. Inoe, meukarat kamoe agam. Awak nyoe meunyoe tamong lam syeuruga, mangat awak nyoe. Enak kalian. Hana tanggong jaweueb kamoe. Awak nyoe tamong syeuruga, kamoe tamong nuraka. Bye-bye awak nyoe. Bye-bye. Na meusangkot han. Tamong-tamong lam nuraka. Awak nyoe geutimang lé malaikat brat blah neuen bacut. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong lam syeuruga. Lewat awak nyoe lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon kamoe lam nuraka. Hana tanggong jaweueb awak nyoe bak kamoe, dubnan mangat awak nyoe. Mangat. Dak kamoe hôi tak mai. Inan tanyoe. Oh. Ilôn keudeh. Ma ilôn nyoe bagi. Bagi-bagi nyang gét ju inan. Seulamat tanyoe, Pak. Oh, hana lagèe nyan, Teungku. Inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Lakoe lôn sayang keu lôn, inong lôn sayang keu lôn. Kamoe ka hidup seumati ka lheueh janji, Teungku. Sayang nyan kakak bang di donya. Di akhirat hana sayang-sayang. Kapan sayang itu terputus? Ketika roh berpisah daripada jasad kita. Ketika tanyoe lakoe meupisah tuboh daripada roh, bak watèe nyoe keuh kasih sayang sudah terputus ketika itu. Soe nyang sayang keu manyèt? Imo. Imo. Nyang keu èt nyan imo. Lheueh nyan peue imo? Hana tem sidroe inong jak peungon lakoe, ya, ngon manyèt meusimalam lam kubu. Awak nyoe tem jak peungon. Ada mai deungoe, ah. Na awak nyoe deungoe. Hana ureueng inong nyang ilap kaku kubu beuluwah biu. Pakon ka ikat lam tu'éh ngon bang kah malam nyoe teumalam inan. Hana, ya. Cinta dan sayang, menghormati dan dihargai ketika roh masih berada di dalam tubuh kita ini, bang. Ketika roh berpisah, teman ketika itu menjauhi kita. Sahabat dekat nyang pancong rukok, pancong kupi tanyoe ngon jih, nyang nai tanyoe nai jih, piek rukok tanyoe, piek rukok jih. Nyang saban-saban, ketika itu dia akan memisahkan diri daripada kita. Ngon manyèt teuh keumeungon. Maka oleh karena demikian, abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, nilai amallah nanti yang akan menolong kita di sana. Nyoe èt inong, gohlom aneuk. Aneuk nyang mupalét-palét di donya nyoe. Sungguh riskan tak ya? Nyoe sungguh ironis sekali. Jinoe aneuk tanyoe Aceh yang dikenal dengan seuramoe Mekah syariat Islam. Baru-baru nyoe aneuk tanyoe nyang begal, ya Allah, ya Karim. Kiban keadaan tanyoe jinoe. Nyan jinoe ureueng ibaga teungoh yah ibaga. Antin teha nyoe. Laén donya nyoe, bah. Maka oleh karena demikian, sebelum masa ini terjadi pada anak-anak kita, abang lôn tuan ban bandum kakak, tanamkan pendidikan agama bak aneuk tanyoe. Tanamkan pendidikan agama. Dah, nyang kaya, tawoe bak sot lôn bunoe. Kalian yang belum diberikan anak oleh Allah sekarang, itu bertanda Allah masih sayang kepada kalian. Ingat nyan, teungoh sayang Tuhan. Jangan putus asa. Usaha-usaha ju. Nabi Ibrahim geujok Nabi Ismail dengan geuteurimong doa Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ketika itu, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok lôn aneuk nyang saleh. Geulakée lé Nabi Ibrahim watée nyan, "Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh." Barô geujok lé Allah pajan? Di ketika usia Nabi Ibrahim alaihissalam, satu riwayat 86 tahun. Riwayat lain mengatakan, bak watée umu Nabi tanyoe, umu Nabi Ibrahim watée nyan 83 tahun. 83 thon, barulah lahé Nabi Ismail. Itu pun, itu pun na syarat geujok Nabi Ismail lé Allah Taala. Toh, meusunat. Sebab ureueng meusunat phon lam donya Nabi Ibrahim. Awai teugeula Nabi Ibrahim nyan teungku peue hana meusunat, nyan hana muphom lôn, leubeh hana inan watée nyan. Ada nyang hana, hana haji. Pokok jih nyang phon meusunat Nabi Ibrahim lé. Padum umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat lé Allah Taala? Umu 80 thon. Untông Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe beuh bang geuyue meusunat umu 80, kon tanyoe meusunat, ureueng yue tapeusunat ramé-ramé. Untông Nabi Ibrahim. Ibrahim, lôn tuan ya Allah. Meusunat. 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 Dak 80 meusunat. Meusunat Nabi Ibrahim. Dokto gohlom na watée nyan. Mudim gohlom na. Dak mudim gohlom meusunat watée nyan. Nyang keunyan phon meusunat. Ibrahim meusunat keudroe gobnyan. Lheueh meusunat, baru dihadiahkan oleh Allah seorang putra yang begitu saleh, yang tiada bandingannya, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Dubna saleh Nabi Ismail. Keuneuk sie takue di jalan Allah, Ismail ketika itu mau menerima apa yang diucapkan oleh ayahnya. "Ya abatif'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, peubuet ayah. Mudah-mudahan ayah membuktikan lôn bagian daripada orang-orang yang sabar. Sie takue. Neuk tanyoe tajak sikula, tayue jok, tayue jak sikula, payah tameupaké lé. Tayue jak bak beuet payah tameupaké. Nyoe untuk sie takue. Nah, masalah. Dubnan saleh, saleh. Hadirin ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyang ka nyan. Jadi, ureuëng nyang beu-o seumayang watée nyan, azab dinampakkan oleh Nabi, oleh Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad meu'en péh-péh ulée. Di dunia nyoe ibu bapak, ureuëng nyang hana seumayang nyan akan hilang keberkahan umurnya. Usianya itu akan terpakai kepada sesuatu yang tidak bermanfaat, kepada sesuatu yang hana bernilai ibadah di hadapan Allah. Umu panyang, trok cit 80 thon, trok cit kadang 90 thon, sebab ureuëng-ureuëng Batak trép meuninggai. Cit ka meunan jih. Fir'aun, teuingat banyak Fir'aun, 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 Fir'aun. Fir'aun. Fir'aun nyan umu jih 600 thon. Diakui dirinya sebagai Tuhan 400 tahun. Ureuëng lagée nyan cit trép maté. Maka ureuëng-ureuëng na seumayang, ureuëng na puasa, oh, trép meuninggai bakalan. Nang nang nang. Trép meuninggai. Maka meunyoe keuneuk panyang umu, teudot nyan. Ngat nuraka preh di akhirat singoh. Peue nuraka nyan ata nèk teungku-teungku kon cit. Lôn kadang inan cit ngon awak nyoe singoh. Pada tuwoe tanyoe. Nyoe tanyoe haba peuingat-peuingat dong. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, patéh-patéh han bak bèe deh. Ilôn urusan lôn peuingat. Teukeudi geutanyong lé malaikat singoh di akhirat, na peue lôn jaweueb ka jeuet. Nyoe untuk peuglah droe lôn malam nyoe. Maka tanyoe adék-adék teungku-teungku deh, apabila kalian berdakwah nanti, apabila kalian membuat pengajian nanti, hana ureuëng na jak tapi hana ipatéh peue nyang takheun, hana ipatéh han keu. Untuk supaya nyoe singoh na peue tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Ét nan mantong, jangan bosan kalian berdakwah walaupun orang tak mau menuruti apa yang kalian katakan. Sebab tanyoe hana mampu tajok hidayah adék lôn tuan bandum, cuman bisa mengajak, sementara hidayah itu adalah hak daripada Allah kepada siapa yang ingin Allah berikan. Lagée nyan. Dah ya? Jadi, ureuëng nyang hana seumayang, keberkahan hidupnya hilang. Ketenangan batin hana. Sebab ketenangan batin nyoe awal daripada kita mencapai mawaddah warahmah dan sakinah dalam raboh rumoh tangga. Harta bukan satu jaminan untuk mencapai kebahagiaan. Kalau harta nyoe jaminan untuk kebahagiaan, sungguh ureuëng kaya-kaya hana mupake. Tapi kenyataannya cuba kalon, nyang ramé mupake, nyang ramé mupeukara, nyang ramé meucre, ureuëng kaya peue ureuëng gasien? Nyang nyoe lakée meu'ah malam nyoe, nyang ramé selingkuh, nyang kaya peue nyang gasien? Maka berbahagialah kalian, wahai para istri yang mendapati suami kalian itu miskin. Hai. Nyan, meunyoe lakoe tanyoe hana péng, uih, itu hak mutlak kita. Ho ijak-ijak ri. Nyang bak tanyoe iwoe, nyang keu tanyoe tadi jeuet teurimong jih, nyang laén jai jai. Nyan. Nah, ya. Maka jangan suka kalian kaya, ditinggalkannya kalian nanti. Sudah sifat kami laki-laki, hana mandum. Hana mandum. Tapi kebanyakan laki-laki meunyoe ka na péng, ka lheueh hareuta, tuwoe keu jasa peurumoh tuha. Meunyoe dakwah nyoe cit bagah meunyoe beutôi. Nyoe ka kamoe. Tapi itulah realita, fakta dan kenyataannya. Oke. Dan tanyoe bang, tanyoe bang, bèk cit gasien dah. Itinggai mata nyoe lé awak nyan. Tanyoe sedang-sedang dong, usaha-usaha ju lagèe nyan. Ya. Jadi, ibu bapak dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe. Kemudian, orang yang meninggalkan solat itu, efeknya nanti pakon? Kiban lom, efek ureueng nyang tinggai seumayang nyan, yaitu Patah lidah ketika dia sakaratul maut. Tak dapat mengucapkan kalimah thayyibah. Nyoe nyang tatakot dak, Pak. Desya dub na le-le nyang bèk iman lheueh daripada batin tanyoe ketika sakaratul maut. Nyan jih. Itanyoe meunyoe ka iman lheueh bang dari tanyoe watèe sakaratul maut, kekal seulama-lama lam nuraka. Hana teubiet lé. Itanyoe lam nuraka na nuraka keudéh, asai teubiet, nyan dong. Meunyoe na jatah teubiet, na peue tapreh, 1000 tahun, 100.000 tahun, 1 juta tahun, umpama 1000 tahun kita di neraka, na peue tapreh. Nyoe umpama jih uroe nyoe siuroe baru tamong nuraka ka lheueh, tinggai. Tinggai 990, 900, 99 thon, 11 buleuen, 29 uroe teuk. Tinggai teuetong nyan dong, teuetong nyan dong, teuetong nyan dong. Mit-mit abéh ju. Tapi kalau kita murtad, kita nanti mati tanpa membawa iman, tidak ada ponisan hukum untuk kita di akhirat. Ponis nyan hana. Cuman berkelanjutan di dalam nyan. Tateubiet hana bisa. Kok na tateubiet? Nyoe maka jih, bang. Maka jih oleh karena demikian abang-abang lôn tuan bandum, solatlah kalian. Nyoe dak jeuet kon. Watèe sakaratul maut beumeuteumé takheun, "La ilaha illallah." Meunan. Kon nyan harapan tanyoe udép, bang. Taikot majlis taklim, taikot pengajian, taikot dakwah-dakwah nyoe nyang tujuan tanyoe beuseulamat tanyoe kata akhir daripada hayat kita. Kita sering berdoa, "Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya qaulan la ilaha illallah." Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet ukapan kamoe, ucapan kamoe yang terakhir di ketika kamoe tinggai dunia yang fana nyoe, ya Allah, beumeuteumé kamoe kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukankah itu harapan kita? Tapi kalau tanyoe hana seumayang, bang, kemungkinan besar patah lidah watèe tanyoe keuneuk maté. Walaupun demikian, nyoe adék-adék lôn tuan bandum, kakak-kakak, meunyoe na lakoe tanyoe hana seumayang, singoh kakak, na bang-bang tanyoe kadang atau inong tanyoe, bang, tanyoe sunnah mentalkinkan orang yang dihadiri kematian. Kalau dia muslim, hana pakai asyhadu alla. Kan? La ilaha illallah. Kan? Tapi kalau teman kita itu orang kafir, bagaimana? Pakai asyhadu alla. Talkin. Kadang harap jih watèe nyan tamong Islam. Ngon tanyoe kon kafé, beda tiga takheun. Tanyoe tu. Untuk gura, untuk bunoe. Untuk tapeugah kafé, untuk ipeugah non muslim, ipeugah non muslim, peugah kafé. Bak nyoe buet-buet bak media sosial agak meukarat nyoe biu. Lôn gara-gara media sosial nyoe saho dah leupah lôn jak di kan malée tu. Di gampông dia nyang keu rumoh tu meu'en. Di lampôh rumoh, lampôh rumoh. Manggeng ada jeuet biet li. Mata agak ada tanyoe. Seubeutôi gob koi galon tanyoe, tanyoe GR. Oke ya. Gini. Kalau ngon tanyoe nyan kafir, bukan muslim, maknanya bukan muslim. Umpama jih, ngon tanyoe, umpama jih awak-awak blah deh, kon muslim, tinggai peugah bak jih. Tu deungon lagèe nyan, ilai. Kau katakan lai. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan. Kheun nyan pakai asyhadu. Geuh nyan. Kalau nyang muslim, bèk lé pakai asyhadu. La ilaha illallah. Kemudian orang yang dihadiri kematian itu ada dua model. Na nyang watèe nyan ureueng dihadiri kematian masih sadar. Na nyang ureueng dihadiri kematian nyan hana sadar lé. Mata mulai memandang, babah ka mulai teubuka, lidah ka mulai paneuk, bibi ka mulai toe watèe nyan. Dada teungoh diék-ék tron. Nyan kiban cara peutalkin, Teungku? Kiban cara tapeutalkin lagèe nyan? Nyang meunyoe ka lagèe nyoe, ibu bapak lôn tuan bandum. Ya, hana peue peutalkin lé, hana iteupeue lé. Hana iteupeue lé. Lagèe nyan. Memang talkin lah. Ma meunyoe na posisi nyang lagèe nyoe, kakak abang lôn tuan ban bandum, sunnah bagi kita ketika itu membaca di sampingnya surah Ar-Ra'du. Meukai peuleuh endang ju. Ar-Ra'du. Sebahagian Bagian daripada fadilah membaca surah Ar-Ra'du memudahkan roh keluar daripada jasad. Ya nyan, Ar-Ra'du. Ar-Ra'du hana carông Teungku kiban, baca Yasin. Yasin pih hana gét paih Teungku kiban, baca Fatihah. Fatihah turi, alhamdulillah. Sebab na teubahagian na, alhamdulillah, itu peue, Fatihah hana itu pom. Baca Fatihah sigoe, na umpung ku. Alhamdulillah, alhamdulillah jeuet Teungku. Ako a, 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 itu a, a. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Fatihah pih hana gét timang lôn baca kiban Teungku. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bèk pakai bismillah, bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan, nyan tabaca. Artinya meminta mohon kepada Allah perlindungan daripada syaitan. Iya nyan. Oh, meunyoe na gob peugah makcik, pakon naudzubillah, nyan nyang jeuet lôn. Jeuet ikah baca adak ikah. Ini kan nyan ji. A'udzubillah pih hana gét jeuet kiban Teungku. Teubiet inan, bèk inan, seumak gob-gob. Ai kon model yak momo keunan bubu. Engkon tajak laén lé. Gob keuneuk baca Yasin ka hana teupat duek lé. Gih, ya. Dah ya? Jadi dah. Yang kedua, ada orang yang ingin meninggal dunia itu masih sadar. Yang masih sadar ada dua model. Na nyang mantong bisa peugah haba, na nyang hana bisa peugah haba lé. Lidahnya mulai pendek. Hana bisa peugah haba lé, tapi geutanyoe jeuet. Ya, wah. Apa tu, Wila? Itu wi geutanyoe. Dia tahu kepada kita. Ini bagaimana cara mentalkinkannya? Ah, peutoe bak geulinyueng, kheun, "La ilaha illallah." Watèe lheueh takheun la ilaha illallah, takalon bak babah beliau nyan. Takalon bak lidah, na di ék-ék tron peue hana. Nyan jikalon keunan. Meunyoe na di ék-ék tron lidah watèe nyan, itu bertanda mereka telah mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian yang kedua, ada seseorang yang di mana mereka itu meninggal dunia, yang ingin meninggal dunia itu, yaitu dalam posisi sakit, dia masih sadar dan bisa berbicara. Tapi lidah ka agak-agak paneuk. Tapi mantong bisa marit, mantong bisa peugah haba. Nyan sunat cit tapeutalkin. La ilaha illallah. Watèe ureueng lagèe nyoe kiban, tapeutoe geulinyueng tanyoe bak babah hai. Ngon meunan. Makajih sigohlom tanyoe tapeutalkin ureueng keuneuk meuninggai nyang model lagèe nyoe, peugleh geulinyueng ilèe. Bèk gara-gara bèe geulinyueng tanyoe maté. Maté gob. Pak, pak kheun pak, la ilaha illallah. Tapeutoe. La ilaha illallah. Meunyoe ka lheueh ikheun sigoe, bèk ulang-ulang lé. Cukup sekali. Iji meunan iji, bèk ulang-ulang lé. Kecuali keluar suara lain, nanti dia berkata-kata perkataan yang lain, setelah dia mengucapkan kalimah la ilaha illallah, baru ulang lom. Meunyoe hana, bah keu nyan tau. Inoe keu salah kaprahnya kita, kebiasaannya, bang. Soe tamong, soe la ilah, soe tamong, soe la ilaha illallah. Igob meuninggai karena nyan. Tamong cuco, nek, nek, keu nek, la ilaha illallah. Tamong aneuk, ayah, la ilaha. Bèk, iji meunyoe ka lheueh tapeutalkin sigoe, ka sép nyan. Kecuali diteubiet haba laén lheueh nyan. Ka lheueh tapeutalkin. Pak, pak kheun pak, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Oke? Tanyoe kon taduek bak binéh ayah tanyoe, bak binéh bapak tanyoe. Kemudian lheueh nyan ibu bapak hana trép lheueh nyan ka iteuma u ayah tanyoe, ka iteumura. Teungoh ilak angén nyoe. Ah, nyan payah ulang balek. Sebab akhir ucapannya bukan lagi la ilaha illallah, peucit teungoh ilak angén nyoe. Ulang balek. Peugah bapak nyoe, la ilaha illallah. Meunan. Jadi cara peutalkin adék lôn tuan ban bandum jangan putus-putus. Bèk putôh-putôh, beulangsong. Bèk enteuk. Ya, Pak, Pak kheun Pak. La. La. Ila. Ila. Illallah. Bèk lagèe nyan. Tatakot enteuk, la ilah, abéh. Hana Tuhan, ah. Abéh. Adi peusigoe. La ilaha illallah. Meunan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, nyoe dak jeuet abang lôn tuan tameulakèe bak Allah uroe malam. Ya, sebanyak apapun kesalahan kita, umpamanya nyang ka tapeubuet, nyang ka silap tapeubuet, dak jeuet tameulakèe bak Allah, bèk sampai patah lidah tanyoe di ketika sakaratul maut. Anco amal ibadah tanyoe, Pak. Tinggai pahala tanyoe, amal ibadah tanyoe. Sebab iman kendaraan amal yang akan kita bawa pulang nanti ke hadapan Allah. Nyang puwoe amal tanyoe u hadapan Allah adalah nilai iman adanya. Lagèe contoh, tanyoe tabloe inoe boh puték. Boh puték. Saboh moto LR atau pickup. Keuneuk mè u Seunabang. Boh puték nyoe ibarat amal untuk tanyoe, bang. Kemudian, feri nyang jak u Sabang nyan ibarat iman. Sabang ibarat alam akhirah yang nantinya kita akan bawa pulang amal ke sana. Alam akhirah kita akan sampai apabila hana feri, kiban hana kapai feri, kiban tamè boh puték tanyoe keudéh. Tapeulangu saboh moto keudéh. Hanjak bak peulabuhan na. Teusuak ngon mata nyoe. Lagèe nyoe keu nyoe. Iman yang akan menjadi kendaraan amal untuk kita sampai ke sana nantinya. Kita bawa pulang amal ibadah, kita persembahkan di hadapan Tuhan Sang Ilahi Rabbi. Geuhnyan abang teman bandum. Nah ya, makajih seumayang. Ibu-ibu, meunyoe lakoe tanyoe hana seumayang, yue seumayang. Awak nyoe yue seumayang. Na seubahagian lakoe tanyoe kadang meujeumeu'at han item jak. Yue. Han item jak. Intat. Coba ka tabiat kamoe agam. Kadang-kadang kamoe agam nyoe kakak ibu ya. Sadar kamoe ngon haba awak nyoe. Na seubahagian kamoe inoe hék tadeungoe ceuramah han item sadar-sadar. Ikot pengajian han item sadar-sadar. Kadang-kadang ngon haba awak nyoe inong, inan kadang sadar kamoe. Sabab kamoe yo keu awak nyoe, walaupun kamoe agam. I kamoe hayut keu awak nyoe. Awak nyoe meunyoe ka mulai meuhok ngon kamoe hana peugah-peugah haba lé, kamoe lakoe maté rasa. Sapeue kon? Betapa banyak kami seorang suami berbohong di luar sana demi kalian bahagia. Dub nan yo kamoe keu awak nyoe, supaya bèk beungèh. Mana i? Bak ramé kamoe. Duek ngon-ngon mantong bak kafe, inoe di Kupi Nanggroe. Duek ngon-ngon, ngon. Tapoh 10 gohlom tawoe kamoe agam, awak nyoe WA kamoe saboh. Pat jinoe. Nyan na teuma gambar bulat-bulat nyang mata lagèe nyoe biu ah. Nyan ibu geutanyoe. Wah, yue dah tanyoe bang ah. Bak até tanyoe sigoe, abéh. Tabalah. Nyoe teungoh lôn meukupi ngon-ngon di Kupi Nanggroe inoe. Prup takirém. Deuh tanyoe bak HP, tanyoe bak aplikasi WA teungoh meungetik, dapoi pikeran na mangat lé ya. Pup itamong. Hana teuingat, wow. Nyoe meunyoe nyoe awak nyoe kirém, yakin awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Kamoe peungeut ngon kamoe nyang laén nyoe. Teutap kamoe wow. Ibang dek, oh, hana bisa trép dek. Bak kon peulaén. Ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Kon nyan na. Nini pelet teungoh meungamuk. Itu dia. Rela kami berbohong di luar sana demi kalian tak marah kepada kami. Maka oleh karena demikian, kadang nasihat yang keluar daripada mulut kalian seorang istri membuat kami seorang suami akan tersadarkan. Lakoe tanyoe hana jak Jumaat, bang. Bang jak Jumaat, bang. Slow ji. Ji cara nasihat kamoe agam beuslow. Nyan dong. Bèk awak nyoe dok-dok. Eh, Jumaat, Jumaat, Jumaat. Baroe hana baroesa Jumaat, baroesa hana Jumaat, baroesa raya hana ka sibuleuen lam Jumaat nyan, ôk ka putéh hana malée. Nyan meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe yue kamoe jak Jumaat, habéh awak nyoe. Nyan iteubiet tu kamoe, Jumaat mak kah? Nyoe keunoe Jumat kajak kah? Kamoe kon lagèe nyan. Cara kalian nasihat kami itu dengan lemah lembut. Kalau lemah lembut awak nyoe, teuadé kamoe. Meutimpan kamoe. Tenang dong, cit lagèe nyan. Bang, Jumat lah, Bang. Jumat kemarin nggak ada, Bang. Jumat kemarin dulu juga ada, nggak ada, nggak datang, Abang. Mungkin, Bang, hampir sebulan nggak datang, Abang, Jumat. Ndak enak tetangga nanya-nanya, "Bang, ke mana suamimu hari Jumat nggak nampak-nampak?" Bang tidur, jak Jumat, Bang. Oh, nyoe kujamu leumo lu. Nyan alasan nyoe ka. Kujak intat, Bang. Cok grek deukok mo, seumpom lam grek, intat lagi. Ye, ye, ye. Intat. Nabi Adam keluar dari surga tak lain karena terasa iba dan sayang kepada Siti Hawa, sehingga lupa beliau buah khuldi itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai kon Siti Hawa pun teubiet. Siti Hawa nyang pun pajoh boh khuldi keu nyoe agam hana. Padahai cit awak nyoe lam donya inoe kamoe idéh. Sayang kamoe keu awak nyoe, kamoe trong keunoe. Trok keunoe hanco tapak gaki, hanco tapak jaroe mak kamoe bak peutimang awak nyoe. Mangat tanyoe idéh lam syeuruga, hana mupeue jih awak nyan. Tapi tanyoe hana peue bangga jih. Mak meunyoe Nabi Adam lam syeuruga, Siti Hawa i donya, mapat tanyoe. Pat lahé tanyoe bak patéh. Sing dong. Yang intinya, kami sayang kepada kalian. Jadi, hargai juga kami sebagai suami kalian. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Kalau aneuk kamoe, kamoe woe laôt, kamoe woe kantu, trok u rumoh kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, han jeuet keu masalah kamoe. Tapi kalau kamoe woe awak nyoe lam pangke awak nyan, potong bebek angsa kami. Potong bebek angsa. Sayang kami kepada kalian. Kalaupun kalian tak ada di rumah, yang ada aneuk watée nyan di rumoh. Pertanyaan yang kami tanyakan, ban trok kamoe u rumoh, kon bu ka masak kamoe tanyong. Kon ie ka peunoh lam bak kamoe tanyong. Kon ie kupi ka lheueh muboh. Kalau awak nyoe hana di rumoh, aneuk nyang na inan, nyang phon itanyong lé lakoe nyoe, soe? Mak kah, Pak? Itu pertanda rasa prihatin kami seorang suami takut kehilangan kalian. Ye nya. Dan lagée nyoe keu nyoe pengajian hari-hari nyang cit lagée nyoe. Ka masak ko malam nyoe. Hana pedagang lé, bang. Nyoe itanyoe poh 11 bék na lé na ureuëng inoe. Beuka gleh teumpat-teumpat nyoe. Nah, ya. Awai tamulai nyoe, awai tamulai. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Jadi, solat itu, ya, yang pertama untuk menghindarkan seseorang itu daripada mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan tak membawa iman adanya. Maka oleh karena demikian, abang-abang lôn tuan bandum, pelihara solat kita yang tujuan tanyoe hana lain agar kita bisa mengatakan la ilaha illallah ketika tanyoe singoh di akhir hayat ingin meninggalkan dunia yang fana nyoe. Ibu-ibu, yue lakoe tanyoe seumayang di rumoh dan tanyoe seumayang. Nyoe bapak ingat cit, walaupun tanyoe gohlom tapeuphon seumayang, inong tanyoe hana seumayang, kita wajib memerintahkan istri untuk melakukan solat. Walaupun kita tak solat, belum memulai solat. Wajib. Ai lôn hana teungku, nyan kewajiban tanyoe. Yue, ma ai, mayang. Mai tanyoe, lôn laén. Laén kiban, meunyoe kah hana seumayang, meunyoe lôn hana seumayang, hana desya kah. Meunyoe kah hana seumayang, ngon lôn mupalét idéh ngon kah singoh. Mayang kah? Iya nyan. Dan nyoe ibu-ibu kalau ipiyue lé lakoe lagée nyoe seumayang, awak nyoe seumayang. Teukeudi hana tem awak nyoe seumayang, glah kamoe di akhirat singoh. Nyan mantong jih. Tanyoe yue inong peu untuk glah tanyoe di akhirat. Tayue inong nyoe untuk glah di akhirat. Meunyoe hai tem, baru na surah poh. Tapi dia bertahap. Nyan tayue seumayang. Inong tanyoe kadang cit na nyang bateue hai tem seumayang. Tinggai peugah, "Ma ai, tanyoe ka tuha seumayang." Ka lheueh gét-gét takheun. Singoh hana seumayang. Lusa kheun lom. Kon ka lheueh kupeugah kuyue seumayang. Kon ka laén atensi omongan nyan. Dah. Hana cit seumayang. Lusa nyan kheun lom. Ka seumayang peuhan. Ini kan berubah. Hana cit seumayang, baru pisah tempat tidur. Peugah bak inong nyoe gét-gét. Gét kupeugah ka lheueh hana kadeungoe. Lôn teugasu pi, ideungoe lé gob pi ka hana mangat, nyang ka hana katem seumayang cit. Jinoe lagèe nyoe mantong. Ikah ka éh ju lam kama, lôn ku éh bak dapu. Kutakot éh ngon kah, kah hana seumayang nyoe meusé ujeuen takot lôn itron geulanteue itak kah keunong lôn. Éh, tanyoe bak dapu. Gét ya. Seminggu taéh bak dapu, habéh ubat nyamok saboh kota. Ha kan? Hana cit seumayang, nyang kiban teungku balek bagah-bagah. Nah, gini. Baru setelah itu pukul. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Poh inong nyoe kon lagèe poh pancuri, bang. Sabab na seubahagian lakoe nyoe hana saba meu'en mak bak keulipek baju, binyong, binyong, binyong. Kawoe bak mak kali. Mak ai ka meulinggai, hoi woe. Iji pukul istri bukan demikian. Poh inong nyoe, bang, nyoe gambarannya. Ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai. Ganji. Ya, lagèe nyan. Ukuran beuteukem lé tapo. Pukul kasih sayang. Kon meu'en nyoe. Bung, bung, bung. Inong, hamba laén. Keupeue tailanya? Bukan, nyan tu adik-adik lôn, kalau kalian nikah nanti, tak sanggup kalian umpamanya, menerima bagaimana sikap istri kalian terhadap kalian, jangan kalian memukul istri kalian sampai dia berdarah-darah. Bèk, sampai teuloh igoe-igoe. Bèk. Sebab pakon? Watèe tapoh inong sampai teuloh igoe, nyang ikheun lé gob tanyoe cit singoh agam. Istri itu pakaian bagi kita, penutup aib kita. Kita penutup aib mereka. Bum, tapeuduek inong tanyoe tigo. Kek tak até nyoe. Kupi tanyoe sirai bu, kon sakai. Nak keulipek bajèe, bum, nyang tapeuduek tigo. Meutabu igoe ateueh haleue. Keu lé inong tanyoe meutabu, bang. Ya, pilih igoe. Apa? Mupaki tanyoe lheueh nyan damai-damai, teken surat, watèe nyan damai tanyoe. Di ketika damai, gigoe tanyoe hana, inong tanyoe hana lé gigoe. Dia akan menutup aibnya. Ha. Até jak bak keudè. Supaya tak nampak itu lidahnya keluar. Macam beli kat mau kat. Keupeue? Supaya bèk deuh. Iya, tapi sampai kapan? Yang suatu saat nanti orang juga akan tahu bahwa istri kita itu ompong. Watèe ka iteupeue lé ureueng ramé inong tanyoe ompong, soe nyang ikheun? Kon keu inong tanyoe, bang, tapi keu tanyoe lakoe. Kalon keu peurumoh igung-gung, ah. 2 buleuen lheueh meukawen, cayée gigoe inong lagi. Gong-gong nyang keunong kheun. Nyoe mangat lôn peugah hana nan ureueng inoe mangat bèk keunong. Nyang hana lam donya, kata lôn gong-gong hana nan ureueng lam donya. Jangan sama nama nanti. Lagèe nyan. Itu dia, maka pukulnya. Poh nyoe, bang, untuk supaya glah dan jadi pengadilan Allah. Nyan mantong iji. Pukul untuk kita nanti supaya terlepas daripada pengadilan Allah. Tapoh inong ka untuk sadar. Nyang hak jok sadar nyoe Allah. Tanyoe cuman poh nyan dong. Nyang sadar Allah. Tinggai peugah bak Tuhan, tinggai idéng bak malaikat. Nyoe inong bang, bang. Hana seumayang bang, oh. Kalau kupeuingat, oh, ya. Kiban cara bang peuingat, kupeugah gét-gét kali, kuteunak kali, kemudian kupisah teumpat éh kali, rak sibuleuen kupisah meukarat lôn tigo. Hana jadam seumayang, kalau kupoh cit, kalau kupeukem, ibu kupoh, kupeukem lôn. Kali ha. Oh, macet kali lagèe nyan. Oh, malaikat. Ah, glah tanyoe di pengadilan Allah. Lepas kita di pengadilan Allah. Seulamat kamoe teungoh mupayek-payek awaknyan. Lagèe nyan. Dan ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kalian mudah sekali duduk di surga Allah nantinya. Mudah tatamong lam syurga Allah teungoh. Dilèe Fatimah pernah menanyakan satu pertanyaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong bak Nabi, tanyong meunoe, "Ayah, siapakah wanita yang pertama duduk di surga Allah nanti, Ayah?" Soe ureuëng agam, ureuëng inong nyang pertama sekali duduk dalam syurga Allah, singoh? Geujaweueb lé Nabi peue watée nyan? Fatimah, perempuan yang pertama sekali dimasukkan oleh Allah ke dalam surga nanti tak lain adalah Mutiah. Teukeujot Fatimah, Mutiah ya, Mutiah Fatimah. Eh, kan Fatimah aneuk Nabi, seharusnya kan Fatimah yang lebih dulu. Di mana tempat tinggalnya Mutiah itu, Ayah? Geupeugah lé Nabi tanyoe, kampung pulan, lorong pulan, dusun pulan, kemudian nomor pulan. Geujak teutot lé Fatimah. Geumé Husin. Geumé Husin. Geumé Hasan dan Husin. Dua-dua anaknya dibawa. Hasan dan Husin. Meunan trok u rumoh Mutiah, diketuknya pintu. Mutiah di dalam. Lakoe Mutiah ka leupah jak beurangkat keureuja. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Mutiah. Geujeungeuk u pintoe lé Mutiah. Fatimah. Geujeungeuk u barôh Hasan dan Husin. Geukheun lé Mutiah sambil gemeutaran ketika itu. "Fatimah, satu kemuliaan kedatangan tamu, anak ke tamu ke rumahku, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saboh kebahagiaan bagi lôn, Fatimah. Namun lôn lakée meuáh, Fatimah, hana bisa lôn buka pintoe. Pakon? Ka lheueh bunoe geupeugah lé lakoe lôn beungoh bunoe watée jak keureuja. Ka lheueh geupeugah lé lakoe ulôn, han geubi tamong jamé agam dalam rumoh nyoe, Fatimah. Lôn lakée meuáh, Fatimah." Fatimah mengerti. "Hana peue-peue Mutiah, lagée nyan lôn woe balek." "Gét lôn lakée meuáh, Fatimah." "Hana masalah, Mutiah. Sudah kewajibanmu seorang istri demikian, Mutiah." "Alhamdulillah atas pengertiannya, Fatimah." Gét, woe. Cuco Nabi nyang trok, aneuk Nabi nyang sampai, ditolak. Pakon? Hana izin untuk masuk tamu laki-laki ke rumahnya. Padahal Hasan Husin kecil. Meunan teupot woe lakoe, peugah lé Mutiah bak lakoe, "Bang, bunoe bang kon nan Fatimah, aneuk Rasulullah trok keunoe." "Ah, kiban, kiban, peue na cerita?" "Alhamdulillah, saboh keubeurkahan rumoh tanyoe, aneuk Rasul trok keunoe." "Peue trok keunoe hana kubi tamong." "Pakon hana kabi tamong?" "Kon beungoh bunoe bang peugah meunyoe na jamé agam hana ban bi tamong. Memang keubeutulan bunoe geumé Hasan ngon Husin." Teupet mata lakoe, "Allah. Nyang hana kubi tamong jamé agam nyang kamoe miseue." Oh, kheun lé Mutiah, "Tak abang ngomong kayak itu, Bang. Ndak ada misai-misai tadi, Bang. Pokoknya tamu laki, Bang. Makanya itu laki, ya, saya izinkan masuk. Singoh meunyoe geumé Hasan ngon Husin, yue tamong. Meunyoe kana lagée nyan izin, Bang, ka jeuet." Oke. Ka, besok berangkat lagi suaminya kerja, kemudian tepat bak watée nyan ibu bapak, di tengah hari poh 11 uroe, trok Fatimah ke sana ke rumah Mutiah sendirian. Hana geumé lé nyoe. Kok hana idin cit. Padahai ka na idin. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geujeungeuk. "Alhamdulillah kembali. Ya Allah, balik lom aneuk Rasul." Jeungeuk u barôh hana lé. Buka pintu. "Mutiah, jeuet lôn tamong?" "Silahkan, Fatimah. Saboh kemuliaan dan kebanggaan bagi lôn gata trok u rumoh lôn. Mudah-mudahan keberkahan selalu mengalir kepada kami. Tamong." Duek Mutiah, duek Fatimah watée nyan inan. Kalau bahasa tanyoe, istilah tanyoe bot ie. Bot ie, ie teh, ie kupi pane jieb inong. Ie teh, keu nyan. Kok hana mungkin tanyong sanger, sanger, sanger. Inong, inong pakri jeuet sanger. Ratu ilak lambung, eh. Ai kon, teh, teh, teh. Mungkin air. Dah. Jeuet. Jadi, bak watée nyan ibu bapak, kebetulan Mutiah sedang menyiapkan makanan untuk suaminya. Nyoe suami keuneuk woe, teungoh disiapkan oleh Mutiah. Jadi geukheun lé Mutiah, "Fatimah, tunggu sebentar boleh? Preh siat jeuet, meutuah, Fatimah. Lôn keuneuk kupeusiap ilée untuk lakoe lôn, siat teuk ka iwoe lakoe lôn." "Oh, hana masalah, Mutiah, silahkan." Jadi ruang tamu rumah Mutiah tembus ke ruang makan. Tembus ke ruang makan. Fatimah seraya duduk mengamati tentang bagaimana gerak-gerik Mutiah dalam melayani untuk membuat makanan suaminya. Kalon, kheun lé Fatimah. Peuduek bu lam basi, kemudian lheueh nyan na pingan, kemudian ie celok, lok rhah jaroe, kemudian ie lagée nyoe. Kemudian na sambai asam sunti biuk, kemudian na nyoe biuk, kemudian na eungkôt masin nyang ka lheueh teuco biuk. Nyoe umpama lagée tanyoe taqribul lil fahmi untuk bagah muphom tanyoe. Ma watée nyan pada teupeue tanyoe, ilôn pih hana inan cit watée nyan, nyoe contoh lagée nyan lagi. Nyoe awak nyoe bék lé tapeue pike. Dah teungoh malam oh, deungoe dah pian eungkôt. Masin na biuk, nyoe masin na gulai ruboh na biuk nyan. Tangkeue ureuëng biuk. Awak Arab na baju matang keueung na. Bagi hantom leupah ma geude. Tom ita gunong ta matang keueung lewat nyan. Oh, cuba tanya bak bia, bia nyoe lewat geude. Tanya gohlom leupah lom geude. Atau bahagian tanya nyang gohlom leupah, ibu-ibu, bapak-bapak, tanya nyang gohlom leupah. Na hawa tanyoe tajak keudeh, Ibu? Lôn hawa cit. Tapi han sép ngon hawa tajak keudeh. Hana peue tawirit hawa-hawa bak babah peutrok keudeh ha. Daftar ju. Jinoe untuk haji tadi 60? 50 untuk haji. 50 juta, nyang haji plus 300. 300 tunggu 3 tahun. Nyang haji 50 juta itu, preh 20, 30 tahun. 30 tahun. Ka iju aneuk mata teungoh, yoi. Mai tanyoe kiban tapeugot ma, tadaftar ju tajak pih ngon ata gob. Tajak ngon ata gob. 50 juta 30 tahun. Kalau usia kalian sekarang 30 tahun daftar haji, insya Allah di usia kalau na mupanyang umu 60 thon, awak nyoe ka leupah keudeh u Tanoh Suci. Meunyoe umu 60, awak nyoe daftar. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ngon izin Allah Taala. Lagée nyan, insya Allah leupah keudeh. Lagée nyan ya. Jadi daftar haji daftar ju, umrah daftar, umrah jak ju lagée nyan ji. Ah, umrah jak ju. Dah ya, hadirin ibu bapak dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kah? Dah ya. Jadi, kon ka lheueh geususun banoe teumambu ateueh meja. Geupeuduek puréh saboh ikat. Puréh saboh ikat. Itanyoe puréh kon seupot mi. Pantang na mi, ci nyan cot iku mi. Pinyang, pinyang kon nyan. Tapeuduek puréh saboh ikat. Lagée puréh peunyampôk saboh ikat. Puréh mesti panjang. Puréh mantong. Adika, geubeudôh Fatimah watée nyan geujak bak meja makan nyan. Geujak tanyong bak Mutiah. "Mutiah, minta maaf Mutiah, saya ingin bertanya sikit." "Boleh Fatimah jeuet." "Ilôn kuteupeue Fatimah, Mutiah nyoe bu nyoe untuk pajoh. Nyoe glok rhah jaroe nyoe untuk rhah jaroe. Nyoe ie nyoe untuk jieb. Nyoe teumon bu untuk pajoh. Yang saya tidak mengerti sekarang Mutiah, puréh ini untuk apa?" Puréh nyang bunoe. Ah, puréh peucit, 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 peucit. Peucit. Nyang keu puréh. Puréh. Nyoe nyang hana muphom lôn. Nyoe keupeue? Kheun lé Mutiah watée nyan. Geuh nyoe, ci deungoe ibu. Enteuk Mut Fatimah. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe meulém oh. Ah, nyoe, nyoe. Enteuk Fatimah, ketika lôn pajoh bu, lakoe lôn pajoh bu, lôn duek bak binéh, lôn hana lôn pajoh bu. Lôn kalon lakoe lôn pajoh bu. Jiduek bak binéh, geuh nyan duek bak binéh. Enteuk lôn tukang boh bu. Meunyoe lôn peugah ka jeuet, lôn piôh. Ha, geuh nyan. Keumudian teuk, watée geucok eungkôt masin, watée geupajoh eungkôt masin, lôn tanyong, "Bang, na rapoh lôn cok eungkôt masin, Bang?" Lôn takot enteuk kadang hana rapoh, hana mangat bak babah, geuh nyan sakét gigoe, geuh nyan lheueh nyan. Berdosa lôn ngon lakoe lôn karena saya tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Meunyoe cok enteuk gulée masam keueung, kadang lé that lôn boh asam, agak masam that hana keueung. Sabab masam keueung bandua beuna inan, keueung beuna, masam beuna. Kadang lé that lôn boh asam hana lé keueung enteuk, enteuk. Meunyoe teukeudi geupeugah lé lakoe lôn, hana masam keueung nyoe, nyoe trok masam, lôn jok puréh nyoe sigoe, lôn yue poh lôn sigoe bak lakoe lôn, karena saya bersalah tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Kalau umpama jih enteuk ipajoh nyoe geupajoh nyoe umpama i, gulée ruboh, kadang kureueng sira, lôn yue poh lôn sigoe. Keupeue? Karena saya bersalah dengan suami saya, tak mampu membahagiakannya di bidang makanan. Kheun lé Fatimah, "Meunan Mutiah?" "Lôn lakée idin Mutiah bu." "Gét Fatimah. Hana pajoh bu ilée. Hana peue-peue." Nyoe dub geupeutimang lakoe, wajar dia seorang perempuan pertama duduk di surga Allah. Tanyoe ibu, ék tapeutimang lagée nyan? Ada, ada, ada. Ka taboh bu ateueh meja, kemudian dumpeue ka na inan, beumeujeuneh-jeuneh teuma. Iteubiet su tanyoe, ék uet han piôh. Le tak peue meunyek-nyek-nyek tanyoe teubiet u luwa deh. Kan nyoe haba tanyoe. Maka tanyoe ka teulat tamong syeuruga, nyang keudeh nyoe. Apa? Dan kita juga bapak, bila tersilap istri kita memasak, silap kadang geuh tak geuboh sira, tanyoe beusaba. Jangan main hakim sendiri, marah-marah. Bèk tapeutimang tanyoe dong. Inong tanyoe kon mangat geumagun di rumoh. Bèk tapike mangat, toh aneuk geupeusiblah, ija geuteumeurah, geusok bajèe, beulanja u pasai, keumudian lheueh nyan gulèe masak, kutumon bu masak, bu masak. Cuba kalon keuadaan inong tanyoe. Kita mesti menghargai mereka. Jangan minta kita dihargai bila kita seorang suami tak pandai menghargai istri kita sendiri. Nyan. Nyata bela awak nyan, nah, nah. Jadi kalau seandai masen-masen bacut tumon bu, peuteun-peuteun. Peue habéh? Teupet-teupet mata teupet keudeh. Peue habéh? Bukankah kita dibenarkan berbohong dalam Islam apabila kita berbohong dengan istri karena makanan yang tidak enak? Jeuet, bahkan teumeupahala tanyoe. Jeuet sulet tanyoe ngon inong. Inong teungoh tagong kuah, tagun ju kuah, mantong keueung tapeugah ju mangat paih. Wah, mantong keueung ban geuujoe watèe nyan agak kureueng sira bacut. Geutamah sira aneuk lam pangke, lagèe nyan geutamah meulawan aneuk siteungoh pak u dalam. Man sira lam ie su'uem ho tapeusiblah, ya Allah ya Karim. Jih poh 12 ka trôk, lakoe keuneuk woe. Nyoe meunyoe lôn tamah ie, ya Allah ya Tuhanku, hana nyum campli. Meunyoe han lôn tamah ie kon masen karak-rak pet nyoe mi. Ya kan? Lakoe tanyoe geupeutimang, inong tanyoe geupeutimang, geutamah ie biôh tapi teutap mantong masen. Akhirnya diisinya dalam cambong. Geupeuduek watèe nyan ateueh meja. Tanyoe woe keureuja, hana payah manoe rhah jaroe rhah muka duek bak meja makan. Takalon tumon bu mangat, ka sibuleuen seungoh hana tapajoh gulèe masang keueung. Hawa that tanyoe, tacok ju bu. Ha, ha. Cok teumpat eungkôt, cok teumpat kuah. Watèe nyan tacok hana pakèk sendok, hana pakèk canca lé meu'en. Meu'en peurawon ju meunoe. Nyan aduk lagèe aduk sumèn lé. Ha. Tanyoe lagèe keureuja bangunan ju. Cutiet eungkôt bacut, culok bak teungoh, tarek, bak, bak. Ha kan? Tapasoe lam babah, inong dari jiôh cit ka ikalon. Allah. Lagèe nyan tapeutamong lam babah meutangah ulèe watèe. Masen tulo. Meubujoh-bujoh i babah nyoe. Pikeran nyan mangat lé ya. Kalon meumandang keu watèe siat. Lagèe cicak keunong gapu na. Mandang. Keu lé inong tanyoe bak tanyoe. Ayah hai, masen bacut kuah oh. Jeuet sulet. Peuteun. Anata. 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 Bukan saja tidak berdosa, berpahala kita menyenangkan hati suami, menerima apa yang dia masak untuk kita. Anata. Meunyoe agak-agak jih bacut, agak-agak pitam bacut lagèe nyan. Meunyoe tang uroe nyoe hana habéh kupajoh bu, lé pakon agak meulaén bacut pruet nyoe hana mangat pruet, lagèe nyan. Peuhabéh meusiteungoh karat laju biôk ilèe, pinah bu inan. Kemudian minah ho laén. Hana tadot inong, bèk dot inong. Nabi pernah kejadian begini. Nabi pernah, bukankah Rasulullah nyoe figur utama bagi kita umat? Baik kita seorang pemimpin, kita seorang anak, kita seorang ayah, kita seorang, pokok seorang-seorang. Mandum seorang-seorang, cocok Nabi menjadi Nabi. Kita seorang pedagang ga. Iya nyan. Tanyoe sidroe lakoe nyang ramé inong ga. Tanyoe sidroe gampeuet inong tanyoe. Nyan cit contoh. Nyang dua inong nyan contoh. Nyang sidroe inong nyan cit, nyang hana inong sagai. Dari muda trok tuha, jeuet cit nyan. Nabi tanyoe figur utama dalam Islam sebagai contoh suri tauladan yang baik bagi kita. Fatimah, Aisyah itu setiap harinya membuat air untuk Nabi. Geuboh ie untuk Nabi sabe tiep beungoh. Nabi geujieb. Jadi Aisyah nyoe sabe geujieb seuh lakoe kakak. Nabi sabe geutinggai bak punggong glah nyan ie untuk berkah. Ya, tabarrukan untuk keberkahan. Sebab seuh Nabi nyan berkah. Nabi sabe geutinggai biôk geujieb lé Aisyah. Ha, geuh nyan, inong jieb seuh lakoe. Tanyoe kakak bèk takarat. Kon timang that seuh lakoe tanyoe, ha. Rukok peue-peue nyang na ibalot. Itanyoe meunyoe tajieb seuh lakoe kon beureukat seunak. Payah pasang oksigen. Bèk enteuk ka jak ilôn kujieb cit seuh lakoe untuk keberkahan, Teungku. Lagèe nyan nyoe. Kon paih that lakoe nyoe. Sama lakoe ngon Nabi. Nyoe, nyoe. Bak saboh beungoh, Nabi hana geupeuleueh glah. Di Aisyah ka lét lôt nyan. Mondar-mandir Aisyah meunanti ni. Nyoe ie rab abéh. Ha, ék geuteun lé Aisyah ie ka rab abéh watèe nyan geuduek di depan Nabi, di hadapan Nabi. "Ya Rasulullah." "Aisyah, peuduek glah ya Rasulullah." "Aisyah, pagi ini kau tak boleh meminum sisa minumku." Mirah muka Aisyah weueh até. Hana meuteumé jieb seuh lakoe weueh até. Kon manoe beungoh nyoe han jeuet ya Rasulullah, beungoh laén jeuet, kon jeuet beungoh nyoe. Beungoh nyoe bèk tajieb seuh lôn Aisyah. Ya Rasulullah, lôn oh. Bèk Aisyah. Lôn oh. Bèk Aisyah. Lôn oh ya Rasulullah. Akhirnya kalau ka meunan Aisyah, memang engkau mau, hanya geucok lé Aisyah, hana kheun jih nyoe, "Bismillahirrahmanirrahim," bup geujieb. Lagèe nyan geujieb, gohlom teu'uet diteubiet lom ie u luwa. Salah boh. Kon saka sira tuboh. Di situ Aisyah meminta maaf kepada Rasulullah. "Ndak apa-apa Aisyah, hana lôn peudesya gata. Lôn saja hana lôn jok supaya bèk teupeue gata keusilapan gata nyoe." Dubnoe akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sembunyikan itu. Hana mentang-mentang tanyoe keunong lambung agak keueung biôk itagun tanyoe ka ilap-lap di rumoh. Biasa. Tanyoe lheueh operasi umpama han jeuet pajoh keueung, silap inong tanyoe roh peugöt, teumon bu agak keueung bacut tanyoe ka weueh até. Angkat nak kapok lôn, nak kapok lôn. Ai, tu, kena masuk operasi nyan, ibu. Nah, lagèe nyan, ayo. Kalau keueung, teumon bu, rhah eungkôt. Nyoe keueung that ka bu. Awak ka jeuet pajoh ilôn baleuh iteutah mantong, baleuh ipna. Jadi ka rabi, oh, ka cue balek, kemudian tu baru jeuet lôn pajoh. Kon sengaja kamoe tagun keueung kadang. Kadang ka sibuleuen kamoe pajoh gulèe tabeue, teumon bu tabeue sabe rumoh kon hawa cit kamoe beumangat. Bèk kareuna kamoe peutimang awak nyoe kamoe-kamoe majrai likot nyan. Ji payah beuna keunan taseumiké sigoe-goe. Bèk taseumiké tanyoe dong. Nyang ata gob payah taseumiké cit sigoe-goe. Meunan tu supaya mangat udép, oh. Supaya teunang tanyoe udép. Mangat ibadah, mangat tanyoe meurumoh tangga. Lagèe nyan, bang. Dah ya? Nyoe, nyoe, nyoe. Jadi, nyoe sebagai contoh bagi tanyoe teukeudi silap inong tanyoe umpama jih, nyan bak watèe nyan dak jeuet kalau bisa maafkan kesilapannya. Karena istri kita juga manusia yang na silap dan salah. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi, seumayang ibu bapak tuan bandum nyoe adalah kunci utama keselamatan seorang hamba di ketika dia ingin kembali kepada Allah nantinya di akhirat. Maté tanyoe dalam keadaan seulamat, bang. Tameulakèe bak Allah beuseulamat tanyoe maté. Lagèe nyan. Oh, ma ureueng seumayang teungku ka teuntèe that maté lam keadaan seulamat. Dub ureueng seumayang gohlom teuntèe maté lam keadaan seulamat, peulom ureueng hana seumayang. Dub ureueng seumayang gohlom teuntèe maté lam keadaan seulamat, ma nyang hana seumayang ka teuntèe. Geuh nyan. Jadi bèk tabalek-balek jih. Nah, ya? Jadi makanya bang, bantuan seumayang, bang. Supaya mangat ikalon jeunazah tanyoe, geukalon jeunazah tanyoe lé gob singoh. Supaya seunang até gob kalon jeunazah tanyoe. Bèk rhot keu muka lagèe ureueng yô. Sebab tanyoe nyoe kon na tanda ureueng meuninggai nyang ceulaka ngon hana ceulaka, bang. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Nyoe kon untuk kalon-kalon gob laén, boh. Untuk bèk lôn peugah nyoe tanda ureueng nyang seulamat meuninggai. Berarti meunyoe hana nyan, oh, ya ruah nyoe bapak jih nyan berarti, oh, hana seulamat. Oh, bèk lagèe nyan. Nyoe kon untuk kalon gob. Kon untuk kalon gob. Ha, untuk menilik pribadi kita sendiri dak jeuet tanyoe beuna. Yang pertama, ureueng nyang meuninggai nyoe lam keadaan seulamat itu, ya, meureuôh bak keuneng. Kemudian, di pinggiran matanya akan mengalir air. Air matanya mengalir di pinggiran mata. Kemudian jeureunéh ie muka, kon lagée ureuëng takot. Geuhnyan, slow na meulinggai. Bak na teuteungoh ureuëng lagée nyoe meulinggai. Ureuëng peumanoe yo wai kandot. Jadi, nyan ureuëng teubli-teubli mata teungku hana seulamat teungku gohlom teuntée cit. Kadang enteuk teubli mata nyan karena zuk dia memandang tempat kembalinya ketika dinampakkan oleh Allah di surganya Allah, tanpa sadar dan tak dapat menutup mata ketika itu, roh telah keluar daripada jasadnya. Maka memandang watée roh dikalon tempat yang begitu indah Allah sediakan untuk rohnya. Geuhnyan. Akai meunyo teukeudi na umpama jih singoh ureuëng meulinggai lam keuluwarga tanyoe, ha kan? Atau saudara tanyoe nyang teubli mata. Tôp. Ha, peue tabaca? Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tôp. Ha, geuhnyan. Tutôp insya Allah. Geuhnyan. Hai tem tutôp kiban ku? Tak jaroe. Geuhnyan. Kemudian peusaho gaki bandua, cok induek aki, nang aki, induek aki. Kamoe ideh induek aki. Nang aki nyang keu induek aki, induek aki nyang keu nang aki. Jempol, jempol kaki bukan jempol tangan. Ambil keduanya, sigoe tarék. Beumeusigoe. Mat bandua, trap meusigoe tarék. Ék beutôi, dong. Kemudian balik. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah tutôp. Hana cit tutôp kiban teungku. Mita lem setan tu sabe. Malaén kiban teungku. Tapi nyang kon, nyang bék. Nyang jangan sesat nah. Ma meunyoe hana cit tutôp teungku, bah keu teubli ju na. Malaén kiban teupeugot, maka bagi tanyoe. Nah, akhirnya. Bék rencana boh lem bak binéh nyang biu. Bék. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi abang bapak ibu tuan bandum, dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, nyoe di dalam kupi nanggroe tanyoe nyang ka hadir malam nyoe, walaupun tak banyak berubah kita, yang pertama tak saboh, seumayang bék tatinggai, bang. Seumayang bék tinggai, kakak. Dak tatinggai tak seumayang jinoe, bang, nyang singoh tapeutanggong jaweueb cit seumayang di akhirat. Geuhnyan. Oh, sadar tanyoe watée tuha singoh adék, nyang seumayang wajéb taqadha cit. Meunan jih. Wajéb cit taqadha seulama mantong na masa. Oh, umpama tatinggai seumayang desya mantong tanyoe, singoh hana payah qadha lé, nyan hana masalah. Nyan seumayang payah taqadha cit, desya na seumayang payah taqadha lom. Jadi teungoh na masa, teungoh na keuseumpatan geujok lé Allah Taala. Tanyoe teungoh na teunaga geujok lé Allah Taala. Ayo, maka seusibuk apapun tanyoe, seumayang bék tatinggai. Seumayang bék tatinggai. Nyan mantong jih. Sabab pakon, meunyoe tanyoe na seumayang mangat tanyoe, buet tanyoe beureukat, raseuki tanyoe beureukat, umu tanyoe beureukat, keuluwarga kita pun akan ikut beureukat jadinya. Seumayang bang droe ban bandum. Le that buet lôn teungku, dak hana meuteumé awai bak watée teungoh. Hana meuteumé watée teungoh, pokok seumayang bék tinggai. Nyan tong. Seumayang bék tinggai. Mayang bék tinggai. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupeh hati nyoe lôn lakée meuah beuraya that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Alhamdulillah. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah sama-sama tanyoe ibu bapak, nyoe pemilihan kita besok dalam memilih pemimpin kita akan disukseskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, nyoe takirém Ummul Al-Fatihah sigoe sapo. Fatihah nyoe alhamdulillah, lagée bunoe. Pertama sekali kita kirim Fatihah itu untuk roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat Nabi, juga kepada keluarga Nabi, kepada guru-guru kita semuanya, juga kepada orang-orang tua kita, mak tuan tanyoe, ayah tuan tanyoe ban bandum, dan saudara-saudara tanyoe, abang-abang, pakcik tanyoe ban bandum, baik nyang mantong na di donya nyoe maupun nyang ka hana lé. Mudah-mudahan nyang mantong na nyoe syedara-syedara tanyoe dan ngon tanyoe ban bandum, semoga beupanyang umu, beuseulamat iman, beuseuhat badan, dalam keuadaan selalu taat kepada Allah. Nyang ka hana lé, ngon beureukat Al-Fatihah nyoe, mudah-mudahan beugeupeulapang kubu lé Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeujiôh daripada azab kubu, beugeupeutamong dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Ala hadzihin niyah syai'un lillahi lahumul Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Abi pengumuman ibu bapak ya. Nyoe seubeutôi jih pakat tanyoe supaya tanyoe bisa selalu dalam keadaan beuet inoe di Kupi Nanggroe. Jadi pengumuman nyoe seubeutôi jih yaitu bagi jamaah yang belum ada dalam grup pengajian Kupi Nanggroe harap tunjuk tangan agar bisa dibagikan barcode grup untuk bergabung ke dalam grup WA. Keupeue? Agar supaya tanyoe meunyoe na pengajian, singoh tamong dalam grup, geupeutamong dalam grup dan tanyoe na informasi sigoe. Meunan. Jadi bagi abang-abang lôn tuan nyang gohlom na, nyoe meunyoe trok panitia keunan jak intat, beuôt ju jaroe. Bèk dari jinoe beuôt jaroe sebab trép that mantong bak jiu. That tanyoe. Jadi meunan. Jadi mungkin cuma orang dapat lôn sampaikan terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Pat na kesilapan keunyang lôn lakèe meu'ah beureui dan meu'ah kadang silap bandum marit topé hati lôn lakèe meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah?